How to fix Honor Magic 5 Pro No WiFi。今天这个手机没有 WiFi 和蓝牙。这边在 WiFi 的对面的话，我们发现这里有凹陷，所以说先怀疑 WiFi 重摔。来下 WiFi。